Seguimos en el taller. Ya, diagnóstico preciso y seguro. Ya, seguimos entonces lo más rápido posible. Aquí la falla que hemos encontrado, porque este carro tiene pérdida de chispa y también conflictos, pero este conflicto es debido a la falta de buenos contactos en todo lo que es la instalación eléctrica. Aquí tenemos este conector, o sea, esta caja de fusibles inteligente. Vamos a medir los voltajes. ¿Cuál ha sido la verdadera falla? Veamos detenidamente el voltímetro, ¿no? Escala de 12 voltios. Tenemos una diferencia de voltaje, por ejemplo, ahí estamos. Ya, ese es el voltaje base de baterías. Si lo comparamos directamente con la batería, 12.72 más la caída. Entonces tenemos un voltaje muy estable. Pero acá en este fusible tenemos una diferencia. El diagnóstico es voltaje bajo en la alimentación de la computadora, pero ese es debido a algún cable, algún falso contacto o la misma caja tiene problemas. Nosotros, para solucionarlo lo más pronto posible, porque no es nuestra especialidad revisar cableado, pero sí diagnosticar. Diagnosticar, en resumen, es falso contacto. Miren la diferencia. Debe tener 12 voltios clavados, así como acá. Vamos a obviarlo instalando un fusible aéreo. Correcto. Ya tenemos instalado nuestro fusible aéreo de 7.5 amperes entre la zona que tenemos bajo voltaje. Vamos a medirlo ahora sí. Aquí está. Ya. Ahí tenemos el voltaje. Ya. Con el otro, comparado con el otro, también. Ya tenemos el diagnóstico que tenemos que darle al propietario de que viene a recoger el vehículo. Para más tarde entonces grabamos otro video.